Hello everyone, jotono no tei waisa ani channel kwtal video lamsogo norokno. Hinkhe nirok phatsa songwi maya wng tongkhana. Chwng tabuk Tulamora, Tulamorani Korimora para o thangnani nai tonglaio. Yang khe bus ready wngjak, chak chak wngkhe mwnwi tongo, waisa se waphijak kho. Hinkhe teibo tongbaio yang rogo bai, ama sorok bai kok sai tongo. Hinkhe omo khe bachwi kotor, bisingo hinkhe no bachwi kotor tei chwrai akorok bini busuk wngmo khe no. Hinkhe tabuk chwng thanglainai, joto gari kaphaibai kho, mwkhwtwi rok nai tongbai kho akorok kho hinkhe. Nai tongdi choya khe nirok. Chwng aro jekhe phano bosoro waisa wainwi le sogwi laio. Tamani hinkhe chini yango totoi tongo, kene nirok puila puila rok, puila rok ani vlog agi ni rogo bo nukjak, nukjaknai, haphano chongmaya phano wngnai ta, chwng ayang Tulamora thangmani. Hinkhe tabuk hinkhe borok oroni chwng Yakpai, yakpai ni mari. Yakpai oro bisingo tongkho. Oro bo tongkho. Nini le? Mere, mere. Nini le? Ba, lengka ha. Amo khe bachwi kotor bai ani. Bagwi ma phai hwnma le, totoi bwsak se haya wng tongo. Aboni bagwi chwng thanglainai hin, bono lainai hin thanglai tongo. Oro asrong chalai phima wnwi na. Omo si khoroksa haya phu, naibagra di. Nai jaga ni hai, bus nai phailai mano swkang ha kwthang sok sok ta. Koloti. Niya bala khabla sama laya da khabla. Tei dorong. Ano almari apa siyok ya ble. Bathaklaijak Brahmabari o CNG dawani bangwi sopra sajak rok tongbai jala. Chwrai sa masa rok lengjak bai mani. Madam.